Chinsa Ikomi umonyo Ligiriya na gukwaniria ndonse asoberete ase margoba yabono chinga kichindena nengo kwarigania semesa ya mangana majanya gukumanya gati yali atogenderete gukwariganiria asemesa ya mangana majya ayunda chigo kumanya na kusansamuranira aseribo ekero yaragire enseyemo yabono margoba stariki nemerongevere na isano na isato omutenyo yego gatatu litukulia Jumatatu gakenengo kumanya senchera yobwengenyera amatemo ya KCP niganyara kago soka lituko olialero orianto kubwatana nere asumuno bwimanyererio igakoruka Joshua Uta iritirane nkoruka Vincent Onyancha. Tigato chake kurua sensemo yamatemo manene a KCPE hawa anyara gakora ligwana gosoka litukulia lero amatemo ajware y'umwaka w'ikiri bubere na merongevere no yomo kurigereria enseme yo tigato chake kurua gusi ane aseskuru ya itierio oseitierio girls yure skuru yabo isekenigo omuiseko yo mukuru sensemo Ezeber bosiboli yaraka anyara kwenyorera amagisi chimi inye nane aseritukulia lero maigajo gwisaranse amatemo yo enka amona bayiboli baye abasani amona bayire nigo bagendrete gucengera amogoko anena suweta kwa matemo kwaye Ezeber boziboli yaraka uyo nyara gukora byokurwa aseskuru yeitierio. Oyo no muchengo ogenrete asenseme yo kubwatekana no gosoka kwa Max Chiminye emerongevere na 428 kubwatekana na habungati ose abungati bali bakrabya Magata Bruce oyo nyara Max Chiminye emerongevere na 5 obwati wana mumanyi kerubo oyo nyara Max Chiminye emerongevere na 5 nabere ka majority Chiminye emerongano nerimo Mbugwa Sharon Muteti Chantel gati ya bande buna wekesa Naomi iko wanyora amaxi chimibere emerongevere na 5 nerimo asiri tukulia lero iko chinga kiechimagoa ate abunu mwana mutangani ni garu aseskuru yoboroso ya Girgir Hills Academy oyo nyara okago kolibya no nabo nigo magoate berguna aya naramate mwakabere go chomweryo eligo chikosoa boikiranu asomurobelyo mojia OCBC. One, it is the last examination which is being released under the Jubilee administration of His Excellency President Uhuru Kenyatta, a regime that has seen a 6-year run of the most clean and flawless national examination campaigns that have restored the integrity and credibility of our national certification system. 2, these KCP examination results we are releasing today will be the second last before we fully transition into the competency-based assessments under the competency-based curriculum in 2023. Na boigo aya nara amatemu yomweri agokorunse y'umuwaziri w'esemi Professor George Magoka maiga yo kubwato kama temo yuri tukolia lero kurwa ase enyumba ya matemo gose mutana uza negate yabuna demi nigo chinga kejate yabuna oyogo chigosoa asiri bakerio oikabo montoro molemereri na boigo bwate nkore nkongu asokurwania obokurume nigo chinga kechimago anyara kumwakera umurai wenso muskuru Kenyatta mbyamuno asokumwegena asokolemere mu ase myaka 5 nemo ane asensemo yechisemi. I'm very proud and thankful to the Lord and His Excellency the President to have allowed me to serve for the last 6 years, 3 as Cabinet Secretary, and incidentally, very strangely, the longest Cabinet Secretary in the
Ministry of Education under the Jubilee administration, and the other 3 years as chair of the Kenya National Examination Council. I cannot take this for granted, this opportunity for granted. I am aware that there are very many other better qualified people. And I think His Excellency the President alone knows why he dared to select me to do this job. As I prepare to hand over the basic education mantle to my successor, which only God knows, I am proud of my record, and I remain confident that the lady or gentleman who will come after me will find a comfortable place to continue from. That is not to say that Jogo House is a place that is easy to work in. It is a place which does not require people who do not have a hardened heart and the personality to fight corruption. Onchumuligere nyira na matemu bana KCP abakagosoka rituko rya ronto cyo kumanya mange ayo agendrete ime yorongorwa gusi ekoto gucikumulekera boigona kya matemu ayo abakagoika osena kyago chigoika ase chiskuru ao gotigana na mangana chisemi goika sensemo ya siasa umubunge unyari bari masaba Ezekiel Machogo nigagendrete neganga yayo yokumwakereko komokonyi bomurabense William Ruto ase orogongo rwagusi Machogo maiga yokurobo konyi gochiase skuru yamo nigate birubuna igare tayari kubwaterana amo n'abantu bonsi ko ane kibuna ngomuligere chikura chinyinge omuraiwe kyama kya UDA boigo oromo konyi omuraibense William Ruto asogo chikoba omurayo gatano asense ya Kenya na sobo choriyo bonne bolobosio Machogo boigo oyu oligetie kergo kyobo governor imeye county ya Kisii ligabuli abwatani bonsi komoko boko na boige kerekeria nyarega kwa bolia banyare koko boko Kenya kwanza asobo choriyo bonene bolobosio buya korete kusabobe tashe amone ngare ko ende sabarike esabariye aseti faras kiribere ngorari ranara wikaningo ndari kutefara chikura tiro ye milioni 5 na laki 7 na nyasa kiaba milioni 3 uliyekera wase gabwe tuyo ndeki milioni 2 ogende mu miru abantu bali bamintu bangaba kusi mwaro teno na moisonde oyo roga hakiningo tari William Ruto ntowanda to basobu bibole batebye nte kemeka to ko basobu na togotigara boigo asamangana arengete na siasa tosoego ikase county ya Nyamira gati yabari yabakoro boigo barenga bakansura senga keyemo imeye county ya Nyamira nigo barokane komochyo obarayibu mu governor we county ya Nyamira Amos Nyaribo na boigo nomo konya yegesami kolengana na bakansura wabakoro nigo batebrebuna omugavana we county ya Nyamira tarekerania magendero atigetumagiga na nyagosira uyo kabero omugavana we county ya Nyamira John Obiero Nyagarama nigo chinga kechi batebire bono bagochikumubwatse omubungo burabo Beni Mumanyi asobo choriyo bonebole bosio eliko irekero kyobo governor ase county ya Nyamira. Tulikuwa nafikiria tutamchagua Nyaribo kama gavana wetu, lakini ameonyesha madharau kwa sisi kama makansalas katika Nyamira county. Unga na gavana Nyaribo kwa bati UBA. Kupitia hapo tukaona ni madharau mabaya sana sisi kama makansalas ambao tumezaa kwa viongozi kwa muda mrefu katika Nyamira. Tukajiuliza kama gavana Nyaribo anadharau viongozi ambao wametengeneza Nyamira county council mpaka imefikia kiwango ilifika, wakati tutamchagua aingie ndani kama gavana asa ile industrial park Sironga, tulipoangalia kwa kirefu tuliona simeandikwa kwamba fencing peke yake, fencing imechukua milioni 13, na tukiangalia ile posti wameweka huko ni kama itoshi hata milioni 1. Hiyo ni kuonyesha wazi uongozi wa hiyo county hakuna.
Na tugutigara boigo imeye county ya Nyamira kumurikira rya gendete gukorekana nene sense moja siasa uyo kuri boige kero kyo bo governor urase county yo James Kimoni gwetera se kyama gya ODM nigate birebuna aise ko bo governor we county ya Nyamira na chikone kibuna chi factory checha o chikambani checha jiri che ose chibwato bolemo ase county ya Nyamira iko bago chikone kibuna chi factory o chikambani echo ngoro chirobo konyo bonego chi ase serikali ye county ya Nyamira na boigo na amenyibe county yukonyara gokonyeka kolengana na Kimoni nigate birebuna onye chi factory ye chama ne chikambani ane chinsemo osensemo ya masamba onye teri go chikokonya amenye kurwase county ya Nyamira igobone go chikobetereria chikambani chigwakana bilioni bere kilo mwaka echi serikali go chikobeka magendero asoko nyara ko bakonya abasaye nindengereti to Nyamira ichaye ino deputy yanene rutwarwa ne chaye ino je bonus ino ngo cho cherengia mwako likabuli director mwa moja uri nera to kwenda nera chikura nyo to akore ribiribike njina lengo sina kona kumusuma kwana aba bunge bayande baga kama sakume kuruga abano kwane indivi nganta ba minto tie company nyote kulika abantu baito kero mwaka eto ichi bilioni bere to kulikera to roselia bana baite se bakobe nabo chinse chinde jigo korugo ntoko kwaso korega asi ayo tuli gutwira nelike na gotigana na yubono goika sense mende yobo sombi bwa pare me yumu chobo songa se county ya Kisii litukulia ni gobo sombi bwa rokane kole mara kubwatekana noko bora koma butogo se petroli asumo chobo songo ebitese ni bere byoka ikere Total na Shell na byoka byabwa tama butali tukulia lero egento gobo sombi bwa tena se kege tambe kubwatekana buna ni gama buta abura ime yumu chobo songo ngana rego sabe serikali etokonye etoletera mabuta egere najua echamwe tanyara ko bageko base station wetu egere togendererie gasi yetu yakerari tuko ligoro egento kiraba boda boda na borobo kwanga gutacha mabuta yuko bwateka una ligori ni gori ya Chiregesara ase county ya Wazinikisho mpaka hapa Eldoret na kutoka Band mpaka hapa Eldoret hakuna mafuta yoyote. Nini hatujui shida nini juu hata juzi tena tukafukuzwa yani tumepata mashida sana kama wana boda boda na ukifika town Eldoret hapo ukijaribu kutoa mtu kutoka mahali mpaka mahali ukiona distance kubwa yani unaenda mahali mbali hakuna mteja mwenye atakubali juu amezoea 50 ama 100 na ukiambia mtu kutoka town mpaka Ruba shilingi 150 hawezi akakubali. Na koligere boigo amangananda harengete na siasa ni gobono umrewe kyama gya odemrera morodinga kubwatana na azimio la umoja babire bakwire chikambeni chiabwa sensemo ya Shinyalo egotoka asensemo ya Western Kenya rereka ukona kurwa sensemo ni gate birebuna nawe getemirubiri seine eliko ni kingo cyara kurobo korre boisaina serikali nse ya matukemia ye mumaga yago so sobrae na ine kibuno korra mange na koleta munchire ryo gukinya uchumi aboigo na yanda mange ayo agendete gwe yakere koko eliko chikobo murayo gatano asense ya Kenya asobo chorio bonene bure bosio wakafanya kazi baadaye mtoto katokea kijana akatoroka mama amebaki na watoto hawa mama wanapata shida mingi hata hawa watoto wanapata shida mingi sana kwa upande wa elimu sio watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba